egalaan jaallattani. Haara rabbi jedhee jaalladhi jamara argaa saayuun barbaadu. Haara beekaa jettanii nus hin barbaadu. Aanuun barbaadun taphata. Inni nus barbaadu daawwannaan. Nan barbaadu daawwannaan sani. Jamar ini seberbadu dan sindegeele. Wallahi wannan ani seberbadu dan ho seberbade. Am sure hin argadam garu berbadu. Ano wallahi nargat berbadu. Wannan ini nuni jirti suka kawan. Argadanya. Jirti tu. Pamen tuh. Jirti tu suka bangga bu Fatisha bibi. Ya sina kalau ganya hada. Mati anak tu imam dosa. Gele ina daga ifa. Silakan aku ganya hada ino. Arabang. Oh. Ya. Maybe Gele ina daga. Fatisha. Adik usna tu imam. Jamar selamat pelik na unji pelik mana mag. بتفلقيم والله لازم ما تاقنينيم Hadi tamam. የሰው ልጅ እንደዛ አትገምጪው አይደለም እኔን ኦሬዲ ሌላውንም ሰው አገኘሃለሁ እኔ እንዲህ ስለሆንኩ አትበይ እኔ አገኘዋለሁ እኔ ከፈለኩት አገኘዋለሁ ግን ማገኘበትን መንገድ አታውቅም ለስራ ጉዳይ ልታገኘው ትችላለሽ ለስራ አይደለም ስራ ነው ለማድረግ አንድ ሰው አገኛለሁ ብለሽ አታውሪ ማንንም ሊያገኝ አይችልም ኮኮቡ ጋር ተከታተለ ኮኮብ አይደለም ኮኮብ መጽሐፍ ውስጥ ያለ ነገር ነው ሸሪዓ ምንድነው የሚለው ማግኘት ምዚው ሜቢ ለአንድ ቀን ልታገኘው ትችላለሽ ግን ሸሪዓ ምንድነው የሚለው ከነው ባማ ማን ሸሪዓ ማጀት ሸሪዓ ምንድነው የሚለው ኦሬዲ ለአንድ ቀን ልታገኘው ትችላለሽ አይደለም መጀመሪያ እህስኑ ዘነኩም ቢላህ ይላል ማለት በአላህ ተስፋችሁን አሳምሩ ይላል ሁለተኛ ደግሞ ዱዓ የማይቀይረው ነገር የለም ምን ያገኘዋለሁ ብዬ ከልቤ ዱዓ ባረክ በፈለገውን አገኛለሁ ፈልግክ ነው አሁን ተነስቼ ዱዓ ባረክ አገኛለሁ አትፈልግ ማለት በአላህ ታምኑ ዲነማ ጣቢያ ቀላቀላ ጅርቲ ዋን ነው ሊፈካን አንድ ሰው እኔ አሁን እቺ ለደገ ሀገሌ ስለወደድኳት ብቻ ወይ ስለፈለግኳት ብቻ የኔ ሰገለ የኔ ደገማ የኔ ተነደራይ የኔ ሰገለ የኔ ደገማ ቤጋት ለዛ Fatishan jirta tu suka bangga bubar lagi mau tu pertama ni ayo demajete ane sini kalau tu wanti dalam cakap Fatin jalan dapat Fatin tu ane jalan ni ane sajalan cuy egalan jalan ni haara rabbi jalan jalan jamar arga sayun berbadu Yo gasti kana sin ana fitan go lol ci su atidal nam no balle sai adu tay sigalle namni kun arraqo fa mi kuma go yambe ka mashin ni be kalle sigalle inna disi baka wayna majrute ayanu ati obborumma make mali din cimsanne inni nama ya ani rakko sambe ko den gadda sirati wame ka je aga kuna furazratu sinjare bere dakhiya وقاخد أفر ما أرتدي ما أنا فتين أصلا بلتي ولا ما دي دبك والله العظيم وجه سخية تقول الدبي أو بلي سخية Guma yoga kya serano bawa dame Guma wango jara ojette yoga jara jara wandra Rakku aku mau dumashi barakko gudda ka afaan oromoti yoo barbaadden jaaladhaa jedhe jechuun rakko jaalallee qaanyii qabu Kita yoo tana jaaladheetiin jira akkam godha jedheetti yonnaa jedhe malee ila ani abdii kiyya na beeta ani osoo jaaladhee miti osoo jibbeelle ifatti intali tun naan taane argaa isiin fedhuu jedhee dubbachuu nama danda'u yoo miirri akkasii keessa jennatti dhagahame jechuu garuu immoo intalli tuni tasuma mee jaalatu baasumatti jedhu amma waan takka bichaa si rakkifadha Tuga naja latani wanta kana gota fi bakka amma ga wada na senta fi wada wai sirra ka wada wada si sensi fada asmat oh kurata wada lal sagale ni to kin dal bar lakin dalay di tufi si qabdu agarsiisa arti bar sin jaalatun fakkeesti ya rabbi walikas egalan jalan ni haara rabbi jalan jamar arga sayun berbadu haara beekaa jettanii nus hin barbaadu aanuun barbaadun taphata
Ini nu si barbaadu da wannan. Nan barbaadu da wannan sai. Sijamar ini si barbaadu dan sin jegele. Wallahi wannan ani sa barbaadu dan ho isa barbaade. Am sure hina gaddam garu barbaadu. Ano, wallahi narka barbaade. Wannan ini nu ni jirti su ba kamar. Ni jirti tu. Ni jirti tu su ba kamar ba shana bibi. Ya sina kallo ganya hal. Mati ana tu ima dosa. Gele ina daga iha. Sala kallo ganya hal ayno. Ya. Gele ina daga. Fatisha. Ati kusna tu ima. Sijamar ስለማልፈልግ ነው እንጂ ትፈልግ ምንም ማግኘት ብትፈልጊም ወላሂ ለዚህ አታገኝኝም። የሰው ልጅ እንደዛ አትገምጂው። አይደለም እኔን ኦልሬዲ ሌላውንም ሰው አገኘሃለሁ እኔ እንዲህ ስለሆንኩ አትበይ። አገኘዋለሁ እኔ ከፈለኩት አገኘዋለሁ፣ ግን ማገኘበትን መንገድ አታውቅም። ለስራ ጉዳይ ልታገኘው ትችላለሽ። ለስራ አይደለም ስራ ነው ለማድረግ አንድ ሰው አገኛለሁ ብለሽ አታውሪ። ማንንም ሊያገኝ አይችልም። ኮከቡ ጋር ተከታተመ። ኮከብ አይደለም፣ ኮከብ መጽሐፍ ውስጥ ያለ ነገር ነው። ሸሪያ ምንድን ነው የሚለው? ማግኘት የምትችይው ሜቢ ለአንድ ቀን ልታገኘው ትችላለሽ፣ ግን ሸሪያ ምንድን ነው የሚለው? ሸሪያ ምንድን ነው የሚለው? ከነው ባማ ማን ሸሪያ ምንድነው? ማጀት ሸሪያ ምንድን ነው የምለው? ኦልሬዲ ለአንድ ቀን ልታገኘው ትችላለሽ። አይደለም መጀመሪያ እሕስኑ ዘነኩም ቢላህ ይላል፣ ማለት በአላህ ተስፋችሁን አሳምሩ ይላል። ሁለተኛ ደግሞ ዱዓ የማይቀይረው ነገር የለም። እኔ ያገኘዋለሁ ብዬ ከልቤ ዱዓ ባረግ በፈልገውን አገኛለሁ። ብፈልግ ግን አሁን ተነስቼ ዱዓ ባረግ አገኘሃለሁ። አልፈልግም ማለት በአላህ አታምኑ። ጣቢያ ቀላቀላ ጅርቲ ዋን ነው ሊፈካል አንድ ሰው እኔ አሁን እቺ ለደገ ሀገለ ስለወደድኳት ብቻ ወይም ስለፈለግኳት ብቻ የኔ ሰገለ የኔ ደገማ የኔ ተነደራይ የኔ ሰገለ የኔ ደገማ ቤጋ ተልዛል fatishaan jirtattu si qoban qabu bar dhageema dubbata malee. Waa'ee deemaa jettee. Ani isin qaladu wanti dhalaa fatiin jaalladha. Fatii duraan hin jaallattani ani isa jaallachuu eegallaan jaallattani. Haara rabbi jedhee jaallatanii gammara argaa saayuun barbaadu. amma inni illee akkana jedhee siyaamaa konfiin isaa hayaamtu. Obboleessa kiyya qaali. Akkana bakka maali beektaa amma inni lubbigeessa dandeen dhiisu waan ta'eef yoo sanatti immoo akka obboleessatti obboleessa kiyya qaali jettan kanas. Wayyi obboleessa kiyya qaali mangistii maal jette? Lubbuyyee. Obboleessa kiyya abuun afaan dufaanis nu baariisiti. An lubbuyyee na raa'e. Baraata sana rakkistan. Wallahi. amma inni illee akkana jedhee siyaamaa konfiin isaa hayaamtu kada bada eenyu bada maqaan kun hin harkaa bada maqaan inni amma lubbiyee jedhee siyaamaa maqaa biraatiin akka siyaamu kanaan akka siyaamu. Eenyu? Inni maqaan isaa kun bada kanan harkaa bada maqaan bada intini kiyya eenyudha maqaan kan akkasi jaallate amma. Ichuu. Wal jaallatan kichuu. Arafoo ani lubbuuti ya lubbuyeeyee arfooyeeyee mana naan hin jiru. Ati takka akkas naan jedhu obboleessa kiyya qaali. Akkana bakka maali beektaa amma inni lubbigeessa dandeen dhiisu waan ta'eef yoo sanatti immoo. Yoo gasti kana sin anaaf dangoo lolchiisu ati ilaali namni nu balleessee yaadu ta'e sii galee namni kun arra qofaa miti dhumaan gooyyaan biqiltuu maashinni beekallee sii galee innaa dhiisii baqa waa'ee nama jiruuti yaadu. Ati obbolummaa makee maaliif hin cimsanne inni nama yaa ani rakkoo isaan beeku deengaddaas sirratti waa meeqa jee aggaa kun afuraa jiraatu siin jedhe bareedaa kiyya waggaa kun afur maa artanii maal ani fatiin osoo sagaltii jeegatee mi wallaahi laazim yoo jaarsa kiyya ta'uu dadhabee obboleessa kiyya Guma yoo lakke seeraan nu gaafadhaame. Guma waan jaalatee jira hojjette yookaan jaalatee jira waan bira rakkoo gumaan qabu dumaashi. Rakkoo guddaa qaba. Afaan Oromooti yoo barbaaddeen jaaladhaa jedhe jechuun rakko jaalallee qaanyii qabu. Mucayyoo tana jaaladheetiin jira akkam godha jedhe itti yonnaa jedhe malee
Ilaani abdii kiyya na beeta. Ani osoo jaaladhee miti osoo jibbeelle ifatti intali tun naan taane argaa isiin fedhuu jedhee dubbachuu nama danda'u. Yoo miirri akkasii keessa jennatti dhagahame jechuudha. Garuu immoo intalli tuni tasuma Mee jaalatu baasuma kiyya jidduun amma wanta akka bichaa si rakkifadha. Dhugaa naa jaalattaanii wanta akka naa gootaa fi bakka amma gaa waadaa naa seentaa fi waadaa wayii sirra kaawwadha. Waadaa si seensifadha asumatti. Fudhattaa waadaa. Laal sagalee inni turkii hin dalagu barate. Lakkiin daleedi tuffii sii qabdu agarsiisaa arti barsiin jaalattuun fakkeessitu. Yaa rabbi oli kaasi.